Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi di channel Burung Idola 19. Aku akan memberi tips bagaimana cara pemula memandikan burung terucukan dan menjemurnya di sinar matahari. Ya guys ya. Semoga yang menonton video ini diberi kesehatan dan diberi rezeki yang halal dan diberi kesehatan ya guys ya, dan lain-lainnya guys ya. Sebelum menonton video saya, jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan bunyikan loncengnya ya guys ya. Let's go. Hai guys, ini tips bagaimana cara pemula burung terucukan dimandikan ya guys, dimandikan dan dijemur di sinar matahari ya guys ya. Ini tipsnya ya guys ya. Pertama-tama kita ini guys, ambil ini guys kotorannya dulu, wadah kotorannya guys, biar nggak basah, biar diambil dulu ya guys, diambil dulu. Dan satu lagi guys, kebalik guys, satu lagi ini diambil guys ya, diambil ini ya guys, bawahnya guys. Diambil guys, diambil dulu guys, seperti guys. Taruh sini guys ya. Kedua, ambil ini guys, makanannya, ambil makanannya biar gak basah guys. Taruh sini guys. Dan kedua ini ambilkan lagi guys, lagi guys, ini ambil dia guys ya, makanannya biar nggak basah guys ya. Ini minumannya dan pisangnya jangan diambil ya guys ya. Ini pakai ini ya guys ya, pakai ini beli di toko ya guys ya, toko burung atau di toko sembako apapun ya guys ya. Kalau lebih lengkap toko burung ya guys ya. Ini ya perutnya begini guys ya, harganya 10.000 guys ya, mau beli ya guys. Ini caranya ini guys, sempat ya guys ya, sempat ya guys ya, sampai basah semua ya guys, sampai basah semua. Bisa diputar guys, ini panjang. Banyak semua ya guys ya. Udah ya guys ya, yang satu lagi ya guys, ini kayak ini guys, sini guys biar gak basah guys. Kalau bisa ya guys ya, memandikan burung terucukan ini setiap hari atau seminggu sekali. Kalau guysnya ada apa penting minggu sekali nggak apa. Kalau nggak ada libur atau libur sekolah atau libur apa ya guys ya,
setiap hari ya guys ya. Oke, silaturahmi guys. Sudah ya guys ya, sudah ya guys. Kalau sudah kita pasang lagi. Ini pasang lagi ya guys, ini ada kotorannya, pasang lagi guys. Pasang lagi ya guys ya. Ini pasang lagi guys. Oke guys ya. Pasang lagi guys, ini pasang lagi. Ini guys ya, ini pasang lagi ya guys. Hati-hati ya guys ya. Pakaian nih guys. Kena pakaian. Kotor nanti ya guys, nanti kotor. Yang kedua penjemuran ya guys. Ya, penjemuran ya guys. Sekitar jam 7-an ya guys. Pas setengah 8-an ya guys ya. Yang kedua ini guys. Penjemuran. Penjemuran ya guys ya, penjemuran. Penjemuran ya guys. Penjemuran ya guys ya. Sekitar 5 menit aja ya guys, tunggu ya guys ya, tunggu aja. Ya guys, kalau sudah kita ambil ya guys ya. Ambil. Dan turunkan ya guys ya. Nah, guys. Turunkan ya guys ya. Nah, di sini ya guys ya. Ini karena membuat handle ya guys ya. Jadi mengikat waktu ya guys ya. Ya guys ya. Yang benar itu 5 menit ya guys ya. 5 menit sekitar
jam 7 sampai jam sekitar jam 8 apa jam 8 kurang ya guys ya. Oke guys ya. Ya guys ya. Oke, jadi bawah dulu ya guys ya. Oke ya guys ya. Terima kasih atas melihat channel Burung Idola 19. Semoga yang melihat video ini diberi sehat dan diberi rezeki yang halal dan lain-lain ya guys ya, dan beri kesuksesan untuk YouTube dan channel lainnya ya guys ya. Terima kasih atas nonton ini sampai selesai ya guys ya, sampai selesai ya guys ya. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ya guys ya, dan bunyikan loncengnya ya guys ya. Terima kasih ya guys ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dah.